ʻOku ou fakatapu ki he fakaʻofoʻofa ʻo e taʻemahakulea mo e taʻehāmai, ka ʻoku ne ʻi he lilo ʻo e ʻunivēsi mo e loto ʻo e tangata. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he hau ʻo e fonua, pea pehē ki he ongo ʻapaʻapa ʻa e hau, kae ʻumaʻā foki ʻa Haʻa Moheofo, Haʻa Talafale, Haʻa Maʻafu mo e ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua, kae ʻatā ke fakahoko ʻa ʻetau polokalama ʻoku ʻiloa ko e Tātālanga ʻa e Lepa ʻa Loʻau, pea ʻoku ou fakahoko atu ia mei he Maʻananga Kenipela ni, pea ʻoku ou fakaʻekeʻeke ʻa e tangata ʻoku ou ʻomai ke tau fevahevaheʻaki he efiafi ni, ko Lehaapoto, ko e taha ʻo e kau Falefā ʻo Kauhalaʻuta, ʻo e tumutumu ʻo Kauhalaʻuta, Pilinisi Kalaniuvalu, pea ʻoku ou fakatapu heni ki he kelekele tupuʻa ʻa e fonua ko eni, Maʻananga Kenipela, Matakali Nanauala, ʻa ia ʻoku fai atu pē ai ʻa e fakavaʻa. Pea pehē ki he Talaku, Matakali Talaku ʻi Senē, ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa Lehaapoto ʻi heʻene fai fatongia mai ki he ngāue ʻoku ne fakakaungātāmaki ai pea pehē ki he Loʻau. Pea ʻoku ou talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, pea te mou meʻa mai ki he polokalama ni ʻi he YouTube, ʻoku fakamafola atu eni ʻi he YouTube, pea pehē foki ki he Facebook, pea mo e LinkedIn, pea pehē ki he X. Kae kehe, heʻikai te u toe fakalōloa, ka ʻoku ou laveʻi pē ʻoku laumālie lelei pē Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ne maimoa ko eni mo hono kāinga, pehē ki he Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni, ʻa Kētisi Tuʻihalangingie. Heʻikai te u toe fakalōloa, ko e fakatapu ē, ka te u foki mai kia Lehaapoto, ʻoku ne talanoa telefoni mai mei Senē, ke ma fakahoko atu ʻa ʻetau fatongia ki he efiafi ni. Ko e Tātālanga ʻa e Lepa ʻa Loʻau, te ma talanoa ki he mahuʻinga ʻo e tangata, pe ko e fakakaukau ʻe tukuʻau mai ʻa e ako mo e lotu ko e humanism, pea ko ʻene fekauʻaki, pea ko ʻene kehekehe mo e taukave ʻoku fai ʻe he ngaahi lotu, ka ʻoku nau fekauʻaki lahi, pea pehē ki he ʻumalaʻa ako, pea ki heʻetau anga fakafonua. Ka te u tuku kia Lehaapoto, ke ne hoko atu pea ma toki pōpōtalanoa pē mo e anga e feʻauhi. Mālō ʻaupito Lehaapoto, mālō ʻa e tuku faingamālie mai, ke lava mai ke ta tātālanga he efiafi ni, ka te u tuku atu kiate koe. Fakafetaʻi. Mālō Palōfesa Siosiua Lafitani. Fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki he fakatapu naʻa ke hanga ʻo kamata ʻaki ʻeta polokalama. ʻOku ou fakatulou atu pē mei he ngaahi tala tukufakaholo kotoa fakatapu kae ʻumaʻā e ngaahi tuʻunga kotoa, ngaahi haʻa, tautefito ki Kauhalaʻuta. ʻOku fai fatongia ki ai, fakapatonu ki ai ʻa e motuʻa ni, ʻa Lehaapoto, ko ia ʻoku ou fakatapu atu pē ʻo hūfanga atu pē ʻo fakatapu ki he tamasiʻi tumutumu ʻo Kauhalaʻuta, Pilinisi Kalaniuvalu, kae ʻumaʻā e kau Falefā, ka ʻi heʻene pehē ʻoku ou fiefia ʻaupito ke fai ʻeta talanoa, pea ʻoku ou maʻemaʻekina telia e ngaahi fatongia mo e ngaahi tala mahuʻinga ʻoku ke hanga ʻo teuteu ke ta talanoa ki ai, ʻikai ke ngata pē heʻeta polokalama he ʻaho ni, ka ʻi heʻeku laveʻi, naʻa ke teuteu ngaahi taʻu lahi. Pea ʻoku mahalo pē ʻoku ngofua ke u fakahā ki tuʻa ki he kau fanongo mai. Naʻa ke kau koe hono teuteu ʻo e ngaahi ʻū polokalama ko eni ʻo e Loʻau mo e ʻunivēsiti mo e ngaahi fakakaukau ko eni. ʻOku ʻamanaki ke ta talanoa ki ai ngaahi fakakaukau kehekehe. Naʻa ke kau koe he huituʻa hono fokotuʻutuʻu e ngaahi meʻa hono kotoa. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu Palōfesa Siosiua Lafitani, mo e ʻatu e fakatapu makehe kiate koe. Kau mai ngaahi poate ʻo Loʻau, pea mo kau ako mo Haʻa Loʻau hono kotoa. Ko ia ʻe Lafitani, fiefia ʻaupito ʻo hanga ʻo kamakamata mai ʻaki ʻa e mahuʻinga ʻo e tangata mo haʻa tangata. ʻA ia ka foki he meʻa foʻou naʻa ke hanga fakahū mai pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau ke kau ʻi he ngaahi tefitoʻi subject ia ʻo e ako he ʻUnivēsiti Loʻau. Pea mo e talanoa ʻa e Haʻa Loʻau, ē? ʻA e humanism, pea ko e pehē ʻa ia naʻa ta ʻosi talanoa ki ai, ʻe mahuʻinga fau ʻo kitautolu faʻahinga tangata, ē? ʻAi ko e talanoa ko eni ko u hanga ʻo ʻomai ʻe Palōfesa, ʻoku ʻikai ko ha talanoa foʻou, ko e talanoa eni ko u ʻosi maʻu ko e taʻu eni ʻe 10 tupu ʻeku fanongo ki hoʻo talanoa he foʻi humanism, mo e mahuʻinga ʻo e tangata, ē? Talanoa ki ai ʻa Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ʻetau ngaahi seminā, ngaahi taʻu lahi, naʻe fai mai he kiʻi mānanga ko ē ʻi Tonga. Ko e foʻi kaveinga mahuʻinga, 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 ē? Pea ko ʻene pehē, ʻoku tau afe mai leva ki heʻetau tala fakafonua, naʻa tau toe kamata, ʻa ia heʻikai ke lava ke tau aʻu ki he mahuʻinga e tangata, ka ʻoleva, ʻoku te mahinoʻi mo te ʻiloʻi e ʻOtua, ē? Manatuʻi, naʻa ke talanoa lahi pē ki ai, tau talanoa lahi pē ki ai. ʻA ia ko u hanga pē ʻo toʻo mai e kiʻi foʻi meʻa ʻe tolu ko ia, ke fika muʻomuʻa pē te ʻiloʻi e ʻOtua, ke te mahinoʻi e ʻOtua, pea fika ua atu ki ai kitautolu, faʻahinga tangata, lahi ʻaupito ngaahi talanoa, mei he mānanga ʻi Tonga, talanoa Palōfesa ʻInoke Huʻakau, kau ki he ngaahi lōsika faka-ʻAlisitōtolo mo e hā fua. ʻA ia ko e foʻi fika ua ai, pea ko e fika tolu leva, pea ko e hā leva e ngaahi fehuʻi mahuʻinga. ʻA ia ʻoku tuʻu e ngaahi fehuʻi mahuʻinga, ko ʻetau fekumi ia, ē? Ko ʻetau fekumi ia, mo ʻetau vakili ia, ʻoku ou lave pē ʻoku ke ngāue lahi ki he vavanga. Pea ko ʻetau vakili ia, kitautolu ia, ʻoku ʻikai ke feʻunga e taimi ia kia kitautolu, ʻaonga ia ke tau moʻui tuputupuʻa ke lava ke tau hanga ʻo makupusi e ngaahi ʻilo mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻAi ke, ʻi heʻene pehē, tau fokifoki mai pē muʻa ki he kiʻi meʻa ʻe tolu ko eni ke tau ʻiloʻi e ʻOtua, mo tau mahinoʻi e ʻOtua, tau ʻiloʻi kitautolu, mo tau tupuʻanga, tau ʻuhinga, tau ʻiloʻi leva ko e hā e ngaahi fehuʻi, ke tau ō hanga ʻo fehuʻia. Tau haʻu mei fē, tau ō ki fē, ko e hā e ngāue ke tau fai. Pea ʻoku tau sio leva, mei heʻetau kamata mai ko ē mei Tonga. Te u kiʻi lava pē, Palōfesa, ke kiʻi afe ʻaki pē naʻa ke faʻa talanoa lahi. Ki he ko hai, ko au, ko Momo, ē? Sio ange ko e meʻa hangē ko e, mahalo tau te ʻalu pē tautolu, ko hai, mahalo ke tau, ko e ʻOtua ia. Ko au, ko tautolu e tangata, pea ko Momo, ko e meʻa kotoa ʻi māmani kātoa. ʻA ia ko e Momo, ko e parts of a whole, ē? Parts of a whole. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taʻeʻaonga heʻetau nofo ʻi māmani ko eni. Meʻa kotoa pē ʻoku mahuʻinga, pea tau sio atu ki he vavā loa, ko e talanoa ki ai, talanoa ki ai Loʻau. Tau sio atu ki moana, lahi faufau e talanoa ki ai. Tau sio ki he kelekele, lahi faufau e talanoa ki ai. ʻA ia, ko e Momo ia ko ha meʻa pē māmani, ko ʻetau pikinga ena ke faʻa talanoa ki ai, ki he universality, universal, ē? Pea ko e fakamāmani lahi, ē? Pea ia ʻoku ou fie nofonofo pē ʻi he foʻi kaveinga ʻe tolu ko ia. Sai, tau kamata leva mei he ʻOtua. Ko e talanoa ko eni ʻoku tau pehē ʻe tautolu he kuonga ko ē he taimi ni. Naʻe toki ʻomai pē ʻe ʻOtua ʻe he kau misinale, lotu fakakalisitiane. Ka ko e anga ko ē ʻetau talanoa he Loʻau. Taimi lahi he kuohili, naʻe haʻa ʻOtua Tonga, naʻe ʻosi Tonga ni pē talanoa ʻOtua ia ʻi Tonga. ʻOhovale kau misinale ia, ʻe nau ʻomai e ngaahi, ʻomai e lotu Kalisitiane, kuo ʻosi ʻi ai pē e ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua ia naʻe ʻosi Tonga. Naʻa nau ʻilo pē nautolu ia ki he ʻOtua fakatupu. Tau pehē ʻoku tala ē ko e ʻOtua ko e Tamai, ʻa ia naʻe ʻafio ʻi langi, pea ʻoku lahi ʻaupito ʻetau ngaahi talanoa ki ai, ē? Pea tau hoko mai ko ē kiate kitautolu ko e tangata, naʻa nau ʻilo pē nautolu ia kinautolu ē ko e hā e tangata, naʻa nau ʻilo pē honau ngataʻanga, naʻa nau ʻilo pē honau ivi. Kae kehe, ko ʻeku talatalanoa foki, ko ʻeku talanoa pē mei he mata sioʻata ko ē Falefā, mei he hifo mei langi, ʻo kamata e ngaahi tala, masiʻi hifo ko ē mei langi, naʻe kei ʻomai pē ʻa langi ki māmani, ʻomai pē fakafofonga e ʻOtua ko e Tuʻi Tonga ia. Tau ʻosi ʻilo foʻi ʻū talanoa ko ē, kamata mei he ʻaho ʻEitu mo ʻalu hifo. Aʻu mai ko ē ki he ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi langi, ʻa ia ʻoku tau ko ē tau mahinoʻi mei ono ʻaho, ʻo na fenāpasi mo ono pō. Tā ko langi ia, ko e ngaahi meʻa lelei kotoa pē ia naʻe hoko ʻi langi. ʻA ia ʻoku tau haʻu leva, sio ko e foʻi meʻa ko ē, naʻe leva ʻetau foʻi lea tautolu ia fakatonga ko e ʻOtua. Kae ui fakapālangi ia ko e God, ē? Aʻu mai ko ē ki he taimi ko ē ʻoku fehangahangai ai ke tau pehē ke tau talanoa ko ē ki he anga taʻefakaʻotua, pe ko e ʻikai ke fakaʻotua. Hū mai leva e kau pālangi ia mo ʻenau ngaahi foʻi lea ko e devil. Pea tau fiu tautolu he nukumu pe ko e hā ʻetau foʻi lea fakatonga. Naʻa tau ʻai pē tautolu e foʻi lea ko e tēvolo. ʻA ia ko e meʻa puʻaki fakapālangi pē tautolu ia e foʻi lea fakatonga. Kae ʻi heʻene pehē ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē, Palōfesa, kātaki, naʻe fuʻu lahi ʻeku talanoa. Ko ʻene ʻuhinga ko ē ke tau nofo maʻu pē, nofo maʻu pē tautolu ia ki he fakaʻotua, ʻoku ne haʻu mei ai e toputapu mo e fakaʻapaʻapa. Manatuʻi ko e ngaahi nāunau ia ʻo e ʻOtua, ʻoku ne hanga fanauʻi mai e anga fakaʻapaʻapa, loto ʻofa, moʻui lelei, kātoa. Ko ʻene ʻalu pē ko ē ke tau talanoa tēvolo ko ē, hangē ʻoku ʻomai e foʻi lea ko e devil. ʻEtau talanoa tēvolo pē ʻoku haʻu leva e taʻefakaʻapaʻapa, mo e taʻeʻofa, mo e hā fua e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e meʻa ʻoku mālie ia ko ē heʻetau tala mei ono ʻaho, tautefito mei he mata sioʻata ko eni, kau Falefā. Ko e ngaahi meʻa lelei pē naʻe fai ʻaki e talanoa. Ngaahi meʻa fakaʻotua pē naʻe fai ʻaki e talanoa. ʻA ia, hokohoko mai leva ʻenau ʻomai e ngaahi lelei ko ia, naʻe ke hā, ke anga hā ʻi māmani, ē? Ke hā mai ki māmani ngaahi, ko e kamata ia, kamata ia ko ē, ʻo e anga e kiʻi mata sioʻata ko ē pē Falefā. Pea naʻe tupu ʻa Tonga tonu ʻi he ngaahi anga fakaʻotua ko eni, ʻoku fekumi holo ki ai ʻa māmani he taimi ni. Sio pē ki he tau aʻu mai ki he 2025, mo e lahi ange ngaahi meʻa kehekehe, ko e tau, ko e hā, ko e hā fua. ʻOku ʻikai ke anga fakaʻotua. Kuo holi e kakai ʻe niʻihi ke nau liliu honau sino nautolu eni ki he gender, ē? Transgender mo e hā fua. Liliu e kakai ʻe niʻihi ke abortion. Manatuʻi ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke fakaʻotua. Ka neongo ia, ke ta hokohoko atu pē ʻeta talanoa ko ʻeta taimi. Tau mana, ko ʻetau ʻā mai ko ē, ʻiloʻi lelei pē tautolu, hū mai leva ʻetau foʻi lea fakatonga pē ko ē, ko e ʻiloʻi kita ʻe Palōfesa, ē? Ke te ʻiloʻi kita. Ke te ʻiloʻi kita, ko e koloa ia ko ē, kamata pē ʻete ʻiloʻi ko ē ʻa kita ko e tangata, ke te ʻiloʻi kita. ʻA ia, ʻalu fakamāmani lahi ia, ke anga ko ē tau fekumi atu ki he taimi ko Socrates, pe ko hai fua e kau filosofia, pe kau poto. Ko e know thyself, ē? Tā ko ē naʻe lava meʻa e kakai pehē ia ʻi māmani ko ʻenau mahinoʻi kinautolu. Te ʻuluaki mahinoʻi kita, pea te toki feinga atu ke ako e kakai ke nau poto, ē? ʻA ia ʻoku tau talanoa foki tautolu he poto fakapotopoto, mo e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku kehekehe ʻaupito ia mo e hoko mai ko eni, ʻa e ako foʻou ko eni ʻoku fai ko eni, ngaahi university ki mui ni mai, ē? Ka ko ʻeku tuku hifo atu, pe ko e malaʻe ako. Pea ko ʻeku sio ko e meʻa ʻoku fiefia ai, pea ko e meʻa ʻoku fie tangata ai he University Loʻau. Ko ʻeku ʻilo, ʻuluaki pē, ʻoku nau ofiofi ki he ngaahi nāunau ko eni ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai. Ko e ʻuhinga ke tokoni mai kiate kitautolu, ko e faʻahinga ʻo e tangata, ke fai ʻaki ʻetau fononga, mo ʻetau ngaahi fehuʻia, ʻa e ngaahi natula kotoa ʻo māmani, kamata mei he vavā loa, mei he ʻea ke tau moʻui ai, ka meʻa kehekehe, naʻa tau ʻosi talanoa, taʻu lahi, taʻu pē kuo ʻosi ʻova he taʻu ʻe 10. ʻEtau talanoa he kiʻi maʻananga ko ena ʻi Tonga, ē? Pea ko ʻetau aʻu mai eni ki he taimi ni, ʻikai ke toe tuku ʻetau fehuʻia ʻe tautolu ia meʻa kehekehe. ʻI he kuonga ko eni he taimi ni, ʻo tau fononga ai ki he kuonga kahaʻu, ka leva ke tau toe foki pē ʻo aʻu ki he ʻOtua naʻa ne fakatupu kitautolu, pea ʻoku pehē ngaahi tala kehekehe, ngaahi lotu mo e ngaahi tui kehekehe, Hinitū, mo e Kalisitiane, mo e Mosilemi, kātoa ngaahi lotu. Ko e ʻai pē ʻaho te tau toe foki pē ki he kamataʻanga, ʻa ia ko e ʻomai e foʻi lea, ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka, ē? Kamataʻanga mo e ikuʻanga meʻa kotoa pē, ʻa ia ko e ʻOtua ē. Pea te tau toe aʻu pē mo tautolu, tau ʻalu mei he kamataʻanga, te tau toe aʻu pē ki he ikuʻanga, ki he ʻOtua. Kae kehe, mahalo ʻoku fuʻu lahi ʻeku talanoa. Ka kapau pē te ke kiʻi hū mai pē Palōfesa poupou he ʻoku lahi e ngaahi meʻa lahi ʻoku ou talanoa ki ai. Ko koe naʻa ke hanga, naʻa ke talanoa ki ai, naʻa ke tataki mai talanoa ki ai. Pea mo Tupou-mo-Lotuma, ko mālie e lahi ʻaupito. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ai te u pehē ʻe taʻeʻaonga ki ai ʻeku moʻui. Meʻa kotoa pē ʻoku ou toki sio atu ki heʻeku moʻui mei fakafāmili, fakalotu, fakafonua, ē? ʻOku ʻaonga lahi ʻaupito, ko kitautolu leva ia te tau ngāueʻi ʻaki ʻetau ngaahi fehuʻia, mo tau hanga toʻotoʻo mai ngaahi meʻa ʻoku ʻaonga. Toʻo mai ngaahi meʻa, ʻa ia ko eni ko ʻetau pehē ko e ngaahi meʻa, ko fē meʻa ʻoku ʻaonga, fehuʻi ʻe taha, ʻetau fai. Te te ʻilo fēfē ʻoku ʻaonga, ka mahalo te te toe tali pē ke, kapau ʻoku fakaʻotua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakaʻotua, ko e meʻa ia ʻoku ʻaonga. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakatēvolo, ko e meʻa ia ʻoku taʻeʻaonga. Mahalo ko e kiʻi foʻi fakavaʻe pē mo e kiʻi introduction pē ia, ka te toki hoko atu pē ʻa Palōfesa, ka ke ngofua pē ke hū. Ma ko ʻosi ʻilo pē foki ko ke fai e interview, ka mau talatalanoa, ʻoku lahi faufau e meʻa ke u talanoa ki ai. Ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke toʻo mai pē ha kiʻi fanga kiʻi meʻa iiki, ke ʻosi pē ʻeta kiʻi polokalama pea lava ke mahino ia, ʻa siʻi kakai foʻou naʻa fanongo mai. Pea ʻikai ke te tuku e talanoa, te tau talatalanoa pē ka ʻoku ke tau ʻosi mei māmani ko eni. Mālō Palōfesa. Mālō ʻaupito ē Lehaapoto, ʻa ia ʻoku ou fanongo ki hoʻo talanoa, ʻa ia ʻoku ou tui ko e fakavaʻe kātaki. Mālō ʻaupito Lehaapoto, pea ʻoku ou fanongo ki hoʻo fakatalanoa, ʻa ia ʻoku ou tui ko e fakavaʻe lelei ia ki heʻeta kamata. ʻOku ou laveʻi pē ko e ngaahi fakakaukau ko ē ʻoku ke hanga ʻo tuku mai, ko hoʻo ʻomai ʻa e tefitoʻi fakakaukau fakalūkufua, kapau ko ʻeku tonu ia ʻeku maʻu, ki heʻeta kaveinga ʻa e mahuʻinga ʻo e fakakaukau pe ko e hā e tangata, ē? Pe naʻa tau ō mai mei fē, hangē ko hoʻo fokotuʻu, tau fononga ki fē, pea te tau aʻu ki fē, ē? Pea ko e talanoa ia ki he faʻahinga ʻo e tangata, ko e talanoa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga, ē? He ko ʻetau foki ko ē ki he mahuʻinga ʻo e faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku makatuʻunga ʻa e ʻi ai ʻo e ʻātakai mo e ʻunivēsi ko e ʻuhinga ko e tangata. Ē, ʻoku fai ʻa e tālanga ai, ʻoku pehē ʻoku tatau pē tangata mo e meʻa moʻui kotoa pē, pea mo e ʻātakai, pea ʻoku pehē ʻoku māʻolunga ange tangata ʻi he ʻātakai mo e ʻunivēsi, pea ʻoku pehē māʻolunga ange ʻātakai mo e ʻunivēsi. Ko e ngaahi tālanga kehekehe ki he fekauʻaki mo e mahuʻinga ʻo e tangata, ē? ʻIo, kātaki pē kau vakai ange eni mahalo ko Lehaapoto eni ʻoku toe telefoni mai. Lehāpoto. Kātaki pē ʻoku ou tui ko Lehāpoto eni naʻe kiʻi mole atu pea ʻoku toe feinga mai, ka te tau kiʻi talitali ki ai ke hū mai ʻa Lehāpoto, ko eni ʻoku hū mai Lehāpoto. ʻOku kei hena Lehāpoto, ē? ʻIo, kātaki. ʻIo, ka ko eni ʻoku ou hoko atu pē ko ʻeku, Lehāpoto, ʻoku ou feinga pē ke kamata fakamatalaʻi mai ka naʻa ke kiʻi motu atu. ʻIo. ʻA e kaveinga mahuʻinga naʻa ke hanga ʻo ʻomai, ʻoku ke folahi mai ʻa e foʻi mahuʻinga ʻe ua, ko e mahuʻinga fālahi pe ko e tafaʻaki faka-universal, universalism ʻo e tangata. Ē? Mālie, mālie. Pea mo e mahuʻinga ʻo e tangata ʻiate ia pē mo ʻene fekauʻaki mo e ʻātakai mo e ʻunivēsi. Ē? Pea ʻIo. Ko e konga leva ʻe taha ko e hanga fakafehoanaki mai tangata ʻi hoʻo talatalanoa he kamata, ʻo hanga fakafehoanaki mai tangata ki heʻetau anga fakafonua, kia kitautolu, ē? Ko ia, ko ia. ʻA ia, ʻoku ke hanga foki ʻo tala mai ai ʻa e moʻoniʻi fakakaukau, ko kitautolu ko e faʻahinga ʻo e tangata, ē? Ko ia. Hangē ko e talanoa ko ʻa ʻAlisitōtolo ko ē ʻi heʻene foʻi fakakaukau fakalōsika. Ko e tangata kotoa pē ʻoku ʻauha, ē? Ko ia. Ko Sokolātesi ko e tangata, ko ia ai ko Sokolātesi ʻoku ʻauha, ē? Ko ia. Ka ʻoku ou fie foki mai ki he fokotuʻu fakakaukau ko e ta kaveinga ʻa e mahuʻinga ʻa e faʻahinga ʻo e tangata he tapa kotoa pē. Pea naʻa ke hanga ʻo folahi mai ʻa e fakakaukau ko ē, ʻoku ke toe huluʻi mai pea kuo tau hanga ʻo saupulu hotau kalia Loʻau, ʻo ʻai e foʻi school, pe ko e foʻi vaʻa ki ai ko e fakatotolo ki he mahuʻinga ʻo e tangata pē ʻiate ia ʻa e humanism, ē? Ko ia, ko ia. ʻA ia ʻo nofo ia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē, hangē ko e hanga kinikini mai, naʻe fekauʻaki mo e faʻahinga ʻo e tangata. Naʻa ku lau e fakaʻosi kau hanga fakafoki atu ʻe Lehāpoto pea mo hoʻo motu ʻa koe. Ko e haʻu ko e ngaahi tālanga ki he faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku ʻi ai e ngaahi tālanga lalahi, ē, pehē he tālanga ia ʻe taha, ʻoku nau taukaveʻi, ʻa ia naʻe kamata mai he tangata Kaliki ko eni pea mo e ngaahi tokāteline pē ʻi muʻa ʻi Pēsia mo ʻIsipite mo fē fua ʻa e Mesopotemia mo naʻa nau pehē ko e tangata ko e tumutumu ia ʻo e meʻa kotoa pē, pea kau ai mo e lotu Siu, toe haʻu e lotu faka-Kalisitiane. Neongo ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi ʻuhinga kehekehe, kae hangē ko hoʻo talanoa, ko e tangata, ko e meʻa mahuʻinga taha ia he taukave taha, pea mo e ngaahi lotu ʻe niʻihi, pea hangē ko hoʻo talanoa, ko hoʻo hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko ē ki he mahuʻinga faʻahinga tangata, ʻoku fekauʻaki maʻu pē ia mo e fakatupu, pea mo e ʻOtua, pea mo e tokotaha fakatupu, ko e architect, ē, ko e fakakaukau ʻo e designer, naʻe tokotaha naʻa ne faʻu e foʻi māmani. Pea ʻoku tau toe foki eni ʻi heʻetau fakatotolo he Loʻau, ʻo ʻalu ki he ngaahi sivilaise, Kalisitiane, Siu, Puta, ē, Hindu, pea mo e Zoroastrianism, ē, ko e Mālie. Ngaahi lotu motuʻa ʻAfo, pea mo e kau Hermeticism ʻi ʻIsipite mo fē fua, ko ʻetau ō ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku nau taha ai, ko ʻenau talanoa mai ki he mahuʻinga e faʻahinga e tangata heʻene fekauʻaki mo e fakatupu. Ē? Ko ia. ʻA ia pea ko ia ʻoku, ka ʻoku ʻi ai leva e faʻahinga ʻoku nau pehē mai, ʻikai, ʻoku mahuʻinga tatau pē ʻa e tangata ia pea mo e meʻa moʻui kotoa pē pea mo e ʻātakai. Ē? Ko ia. Pea ʻi ai leva mo e faʻahinga ʻoku tala mai, ʻikai, mahuʻinga ange ʻa e ʻunivēsi mo e ʻātakai he naʻa nau ʻuluaki tupu, nautolu ia pea toki tupu e tangata. ʻA ia, ko e ngaahi fakakaukau kehekehe, nau mahuʻinga kotoa pē, pea hangē ko e teoli ko e universalism, pe ko e ʻunivēsiale ko ē ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. ʻOku ʻikai ke tau liʻaki ha fakakaukau, tau toʻo sio pe ko fē honau mālohinga mo honau vaivaiʻanga. He ʻoku ʻi ai pē honau ʻaonga mo honau mahuʻinga. Pea ke toki hanga leva he konga kimui hoʻo talanoa ʻo haʻihaʻi mai ʻe Lehāpoto ki heʻetau anga fakafonua. He ʻoku tau taku he lau, pea lau he taku, ē, ka ke te fakafoki atu kiate koe, ka ko e anga pē ʻeku tānaki atu, ē, mālō. Ko ia. Mālō, mālō ʻaupito, Palōfesa. Sio ko e fakamāfana ia ko e talanoa ko eni ko e mei he Loʻau, mei he ʻUnivēsiti Loʻau, pe ko e Haʻa Loʻau. ʻOku moʻoni lahi ʻaupito hoʻo talanoa, ko e ngaahi meʻa ko ena ʻoku ʻai mai, ʻosi tuʻo lahi ʻetau talatalanoa ki ai, taʻu ʻe fiha. Kae kehe, te hoko mai ki he kiʻi meʻa, kamata ke kiʻi ata mai mei he mata sioʻata ko eni kau Falefā, ē? Pea ʻoku toe kiʻi haʻu pē mo māmani lahi ia, ke hangehangē te tau toe fakakaukau tatau pē mo e kiʻi meʻa ko eni ʻoku ata mai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ui ko e tradition, ē? Ko e tradition, ʻoku tau pehē, ko e tau fatunga motuʻa ia, ko onoʻaho ia, ē? Pehē leva e ngaahi alea lahi ia he taimi ni, mo e ngaahi talatalanoa lahi he taimi ni ʻi māmani. ʻOku meimei ofi ange ʻa e tradition ki he ʻOtua, ē? Mahino pē mahalo ʻeku lau, ē? Pe ko e tau fatunga motuʻa ʻo e ʻilo mo e ngaahi tala, e ngaahi fonua kotoa pē mo ʻenau ngaahi culture, ʻoku meimei ofi ange ia ki he fakatupu, ki he creator, ē? ʻOtua fakatupu. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē ʻoku toe mālie ai he taimi ni lahi, ʻe hanga he Loʻau ʻo fafangu mai ko ē ʻetau talanoa ki he ngaahi meʻa ko ē. ʻIkai ke tau nofo ko ē ʻi onoʻaho. ʻA ia ko e onoʻaho ʻo e ʻilo mo e meʻa kotoa pē, ko e ofi ia ki natula, ko e ofi ia ki māmani, ko e ofi ia ki he fakatupu kotoa pē, ē? Sai, tau haʻu foki tautolu he taimi ni, ʻoku haʻu mai ngaahi meʻa ko e modernism, ko e pē ko e New World Order, ko e ngaahi meʻa ko e fuʻu mamaʻo ʻaupito ia mei he ʻOtua, toe fuʻu mamaʻo ʻaupito ia mei he fakatupu, toe fuʻu mamaʻo ʻaupito mei he kamata. Holi nautolu ke nau toki kamata pē nautolu he taimi ni ke nau hanga nautolu ʻo design foʻou. Mahalo ko e foʻi lea ʻe taha, design foʻou e moʻui ke tau fai ē mo fai ē. Kae kehe, ʻikai ke u loto ke u ʻoatu atu ngaahi foʻi lea ko ia. Ka ʻoku kau ai pea mo e temokalate. Unfortunately, ē? ʻOku ou pehē ko e kau ai mo e temokalate he ngaahi fokotuʻutuʻu foʻou ko eni, mamaʻo ʻaupito mei he ʻOtua, mamaʻo ʻaupito mei he fakatupu, mamaʻo ʻaupito mei he ngaahi lelei ko eni ʻo natula ʻoku tau talanoa ki ai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fakamāfana naʻa tau ʻosi talanoa pē heʻetau kiʻi mānanga, ʻoku tau fie tangata ʻaki ʻetau talanoa ko ē kiate kitautolu, ki heʻetau fatunga motuʻa, ʻoku ʻikai ke tau tali ʻe tautolu ia ke liliu ʻetau faʻunga mo ʻetau fakatupu mo e ngaahi meʻa ko ē. Ko e meʻa ʻoku tau nofo ai ko ē he pule fakatuʻi, he haʻa tuʻi. Kae kehe, ʻikai ko ʻeku ʻuhinga ke talanoa ko eni ke tau kē mo fakafekiki. Ka mahalo te u toki, sai leva mahalo ke u kiʻi ʻatu ai leva he taimi ni ʻa e kiʻi foʻi meʻa. Kuo kamata ke lahi ʻetau talanoa ʻatautolu he meʻa kehe, ka ko e meʻa ia naʻa tau nofo ai ʻi Maʻananga. Mahalo he taha, ua afe fiha. ʻIkai ke u maʻu lelei ki ai. Taimi ko ē naʻa tau kiʻi letiō holo ai ʻi Tonga, naʻa ke hanga ʻo fokotuʻu mai e foʻi fono ʻe fitu ʻo e talanoa mei he ʻunivēsiti, ʻikai ke u ʻilo pe ko e meʻa meia Loʻau, pe ko e tapu tupu fakaholo e fono. Naʻa ke fokotuʻu mai e foʻi fono ʻe fitu, talu mei he ʻaho ko ia, ʻe Palōfesa, mo ʻeku nofonofo pē au ko ē ʻo talatalanoa pē au ia he meʻa ko ia. Pea u hanga ʻo fakaʻaongaʻi, ʻa ia naʻa ke talamai fika ʻuluaki ke tapu e fakafekiki, ē? Fika ua, takitaha fakaʻapaʻapa e ʻuhinga, ē? Fika tolu, fakaʻapaʻapa e tokotaha haʻana e ʻuhinga, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga foki e meʻa ko eni ki he taimi ko ē naʻa ke akoʻi ai ke tau talanoa. Pea ʻoku tau ō mai ʻo talanoa, pea tau talatalanoa mo e hā fua. Pea ko e fika tolu, ʻio, tau fika tolu, fakaʻapaʻapa e tokotaha haʻana e ʻuhinga. Fika fā, tau fanongo. ʻOua ʻe talanoa e tokotaha ko ē kae tāpuni ho telinga ia ʻo, ē? Sio ko e kamata ngaahi meʻa ko eni. Ko e anga fakatonga ia, mo e anga fakaLoʻau ia, mo e anga fakaʻotua, tau toe lele atu ko e anga fakaʻotua pē, ē? Pea naʻa ke toe tānaki mai, fakamatalaʻi hoʻo ʻuhinga he vave taha, ke mahino ko e ʻuhinga pē hoʻo, mahalo hoʻo ʻuhinga he meʻa ko eni ke tuku e talanoa veve, mo talanoa taʻeʻuhinga, ke talanoa, fakamatalaʻi hoʻo ʻuhinga he vave taha pea ʻai ke mahino. Pea fika ono, ka ʻi ai ha lea ʻoku taʻemahino, talaange ko e ngaahi lea fakapālangi, ngaahi lea fakaKalisi, pea fakatonu lea ke mahino. Ko e hā ke femahino ai ke talanoa, pea ko e fika fitu pē, ke vālelei, ē? Ke vālelei, ke feʻofoʻofani, ke fetokoniʻaki, ʻoku ʻikai ke tau ō atu ai ke tau vākovi, pea tau vākovi, pea hā vātamaki, ko e foʻi meʻa ʻe fitu ko ia ʻoku ou kiʻi Fakaʻamu pē ʻi ha taimi ke tau toe foki pē ʻo talanoa. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau ʻai ke, kuo ʻosi ʻi ai pē kakai ia mahalo kuo nau ʻi ai pē ʻenau kiʻi founga nautolu, ka ko e founga eni Loʻau. Ka ʻi ai ʻoku foki mai ke ta poini he, ke ta talanoa. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi māmani he taimi ni kapau ke te sio kita ia mei he fono ʻe Loʻau, pea mo e masioʻata ʻo e anga fakatonga, te te hē kita ia. Te te hē kita ia, pea haʻu pē kau meʻa ko ē ko e New World Order, mo e hā, mo e hā, mo e hā. Talamai ʻai ē, pe ko e capitalist, pe ko e communist, pe ko e hā. Manatu, te te hē ai te hūfanga fakatau mo te mate, ʻosi ʻo e taimi ʻo kita ia. Ko e ke ha meʻa ē, ʻe fakaʻotua ai he anga e meʻa ko ia. Ka ke ko e anga pē ke maʻu vaivai. Pea ko e foʻi talanoa naʻa tau fakatalanoa ki ai, ki he taimi ko ē tau haʻu ki he universal, ē? Pehē ko ē, ʻoku ʻi ai pē ʻetau fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ko ē. Naʻa tau talanoa lahi he taimi naʻa tau puleʻanga hau ai. Ka ke ko e moto foki ē Loʻau. Tautautefito ki he taimi ko eni ko ʻo Momo, ē? ʻO e Tuʻi Tonga ko eni ko Momo. Mahalo naʻa tau sio pē ki he ngaahi tohi talanoa, mo e ngaahi tala tupu fakaholo mai kau pālangi, mahalo naʻe lava pē ʻo ʻilo. Senituli 10, ē? ʻOku tuʻu mai ko e senituli 10. Ko e ʻalu mai pē ki he senituli, ko e senituli 16 mahalo, pe ko e 15, naʻe toki ʻasi mai kau pālangi ko eni, ʻasi mai ka ko Sute mo Lamea ʻo haʻu ko ē kau kaivai ko eni ko ē mei māmani lahi ʻo haʻu mai ki Tonga. ʻOsi fuoloa ʻetau puleʻanga hau mai tautolu mei he senituli 10. Sio senituli 10 ki he senituli 16. ʻA ia ko Sute mo Lamea, ko e 16, 16. Neongo, ko e anga pē ia e ngaahi talanoa mo e ngaahi hisitōlia ʻa e kau pālangi. Neongo, tau toe sio atu, mahalo naʻe ʻi ai pē anga ka, ʻoku toe ʻalu e ngaahi talanoa ʻe niʻihi ʻo pehē, naʻe ʻuluaki muʻa mai kau Spain, ē, ʻoku ui kau Sepeni, ē. Ua mai kau Spain, ʻoku ʻi ai e talanoa ʻe niʻihi ʻo ʻasi he tautautefito ki he kuonga Molitoni, tau pehē mahalo ko Molitoni naʻe vavanga pē. Vavanga pē ka ke ha source mo ha tohi ia ke lau fakahangatonu meʻa ʻa Molitoni, ʻene ngaahi talanoa ko eni, vavanga pē ʻa Molitoni pē meʻa ko e kakai ia ko eni, ko e kakai eni mei he kau Hepelū, ē? Pea ko e kiʻi fakamoʻoni pē ka mahalo, ko e toutou ko e foʻi himi ʻa Molitoni fika 449, ē? 449 timi, lau pē he kau tohi Saame, ʻi ai ha ngaahi hau, ē? Te nau fakavaʻevaʻe ki he lotu Tohi Tapu. Sio ko e sio mai faka-Molitoni he tafaʻaki ko e Kalisitiane he ko e misinale. Ko e ngaahi tuʻi Sapa, te nau takimuʻa ai, lahi pē ʻenau paʻanga, te nau ʻomi ʻo foaki, ē? ʻA ia te haʻu leva ki he foʻi kupu ʻe ua fakamuimui ʻe ua. ʻIkai ko e toki mana hono fai ʻe he ʻOtua, tala e ʻulungaanga, lauʻi afe taʻu, fanongo ko ē ʻi muʻa, lauʻi afe taʻu ʻi muʻa. Taha e fonua ne laka, ʻo ʻikai ha lea ki ai, tuhu ki he tuʻi Sapa, mo e ngāue te ne fai. Hono ʻikai fakanofo, hono fai ʻe he kakai Tonga. Lea mai leva ke kuo ongoongo ʻi heʻenau faʻa foaki. Hako e tuʻi Sapa. ʻA ia ʻoku pehē ʻe Molitoni ko tautolu, ko e hako tautolu e tuʻi Sapa. Mou tuʻu hake, fiefia, fakaili ʻa e tauala, tali homou fatongia. Masi, ʻoku nofo mai pē ʻa e laulau pē ki he himi ko eni, ʻoku fakamāfana pē, pea ʻoku feʻunga pē ia pea mo kitautolu ko eni ko ē, ʻoku tau meimei ofiofi tautolu ʻi he kakai naʻe tau hokohoko mai, pe ko ʻetau tupu mei he kakai filifilia, mahalo ko e kakai filifilia, ʻa e kakai Hepelū, ʻa eni naʻe ui ko eni pē. Pea ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻetau ngaahi ʻulungaanga, tau makehe, makehe ʻaupito, ʻaupito pē tautolu ia mei he ʻū matakali ko eni, ʻoku ofiofi mai ko ē ki hotau potu tahi. Ka ʻoku lahi ange mahalo e ʻetau sai, ʻetau meimei taha ʻetau ʻulungaanga ʻatautolu. Mo e kakai ko eni ʻoku ui ʻa Moulitoni kau Hepelū, ē? ʻA ia naʻa ku toki lau atu ko ē. Ko ʻetau foki mai ko ē ki he ʻunivēsolo, te tau toe foki pē ʻo toe foki ki he kakai Hepelū, kakai Hepelū, tau pehē ko e ʻulumotuʻa ia e Kalisitiane mei he Fuakava Motuʻa, ē? Neongo kapau ko e talanoa eni he taimi ni, ta ofiofi atu ki he malaʻe lotu. Pea ko e toe fiefia lahi pē au he talanoa he malaʻe lotu. Naʻa tau ʻosi talanoa ai taʻu lahi. ʻA ia ko e palōfesa, ko Tupou-mo-Lotuma. Toe aʻu pē kia ʻInoke, palōfesa ʻInoke Huʻakau, ne, toe pē ʻene ngaahi talanoa ʻo kau ki he lotu muʻa, mo e lotu foʻou ko eni lotu Kalisitiane, ē? Pea ko ʻetau, sio te tau talanoa pē he lotu motuʻa, te tau toe talanoa pē he lotu Kalisitiane. Pea te tau toe talanoa pē mei he ʻunivēsolo. ʻA, sai, ta foki mai ki he ʻunivēsolo mo ta talanoa ko eni ko ē ki heʻeta kiʻi talanoa he ʻaho ni. Naʻa ke talanoa foki palōfesa kau ki he ʻātakai, ē? Ki he mahuʻinga ko eni ʻo e ʻātakai. Ko e ʻātakai kotoa pē, ko e faʻu pē ʻa e ʻOtua. ʻĀtakai kotoa pē, naʻe faʻu pē ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ke tokoni mai kia kitautolu faʻahinga tangata. Tau kau ʻa Tonga. Neongo tau talanoa foki eni ʻo ʻosi hanga ʻe Moulitoni ʻo hiki kitautolu ʻo tuku ki he ʻatā, ko Toketā Moulitoni, hiki kitautolu ʻo tuku ki he ʻatā, ko ʻetau tala fakafonua, tupu fakaholo mai mei he Hifo mei Langi, mei ʻAhoʻeitu mo Talafale, mei Kaufalefale. Hiki kitautolu ʻo aʻu ki he ʻatā. Tau ʻamu tautolu eni ki he kuonga kuo lahi e fakakaukau ia pē. ʻO, ʻa ia naʻa ku kiʻi lave ki ai, ē? Ko e kiʻi ke tau afe tautolu ki he meʻa ko ia, ʻo ne hanga ʻo fanauʻi mai kia kitautolu e faʻahinga fakakaukau ko eni tau siokita, ē? Tau taʻeʻofa. Mo e hā e ngaahi meʻa. ʻA ia ko e ngaahi ako foʻou ia naʻe haʻu ia. Naʻe ʻikai ke pehē ʻa e ako ia mei he kau Falefā, mo e ako naʻe fakavaʻe mai meia Moulitoni, mo e ako naʻe fakavaʻe mai ki he lelei taha. Fanongo ki he foʻi, ʻa ia ko e ako māʻolunga ʻi Tonga, ki he lelei taha. Ko ʻene pehē pē ko e folofola ʻa e Tama mo hono finangalo mo ʻene mokoi ki he kakai hono fonua, ki he lelei taha. ʻOku ʻikai ke tau toe sio tautolu ia, te tafaʻaki, ko e lelei taha ko e ʻOtua ʻataʻatā pē. Tuku atu e ngaahi anga taʻefakaʻotua, ē? Pea ko ʻetau ʻamu ko eni, te ta foki mai ko ē ki heʻeta talanoa, ko e Loʻau eni, kuo hū mai he taimi ni ʻUnivēsiti Loʻau. ʻOku ʻikai ke u pehē ke pōlepole fielahi, pea ʻoku ou sio ki he ngaahi tafaʻaki ko ē, ʻai ke fakafekiki mo e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku toki ʻosi ʻo tala atu, ʻoku tapu ʻaupito e fakafekiki, ka tau sio pē tautolu ia ki he meʻa ko ē ʻoku fakaʻotua, mo e meʻa ʻoku ʻaonga kia kitautolu faʻahinga tangata. Pea ko mātuʻa, ko tautolu pē. ʻOku ʻi ai pē mo e faʻahinga kehekehe ʻo e tangata, ngaahi matakali kehekehe, ngaahi kakai kehekehe. Te tau fetokoniʻaki, pea ko ʻetau palanite, naʻe faʻu ʻe he ʻOtua ʻa e palanite ko eni ko māmani, ke tau nofo ai. Hanga ʻe he ʻOtua pē, ngaahi meʻa ko eni, mahalo ʻoku tau faʻa talanoa pē ki ai, ngaahi meʻa kehekehe. Tau ki he tohi ʻa Sēnesi, ki he ngaahi fakatupu ʻa e ʻOtua mo e ngaahi meʻa kehekehe. Kuo kamata eni ke haʻu e taimi ni e tekinolosia, ē? ʻO tala mai ko e meʻa foʻou pē ʻa nautolu, naʻa nau toki fokotuʻu. Tokua naʻe, ko e saieni. ʻIkai. Naʻe ʻuluaki ai pē e tekinolosia ia, ʻi he fakatupu ʻa e ʻOtua. ʻA ia naʻe ʻi ai e energy, tau pehē ko e, tau talanoa ki he energy ko e ivi, ē? Mālie. Meʻa kotoa pē ke ʻi ai ha, ē, ko e energy. Hū mai e ʻuhila mo e meʻa kehekehe mo e meʻa. Pea ʻoku sai pē ia. Ka ko ʻetau talanoa ko ē ki he tradition, naʻe ʻi ai pē e tupuʻanga ia. Ko e energy ia, ʻoku maʻu he taimi ni, ʻoku maʻu pē mei he solar, maʻu mei he light, maʻu mei he sound, pea naʻe ʻi ai pē mo e meʻa ʻoku ui ko e matter, ē? Pe ko e hā ʻetau sio fakamatelie, ē? Meʻa kotoa pē ko e matter. Meʻa kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ē, ʻoku ʻikai ko e matter, ʻa ia ʻoku kau ai e light ia mo e sound, mo e ngaahi meʻa. Kae kehe, kapau ʻe te u kiʻi hoko atu e leʻo ke hū atu ki he meʻa ko ia. Ko ʻetau talanoa eni ko ē ki kitautolu e tangata, ke tau makehe ko e fakatupu e tangata, mei he fakatupu kehekehe ʻa e ʻOtua, mo e fanga fakatapu, monumanu, mo e ʻakau, mo e ngaahi meʻa kehekehe. Ko ʻetau fakatupu ko ē kitautolu hangehangē, naʻe pehē ʻe he kau lau Tohi Tapu, mo e kau, ko e fanga pele kitautolu ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻi ai pē ʻenau moʻoni. Naʻe ko e ʻuhinga, ko ʻetau talanoa eni, ko koe mo Palōfita ʻInoke Huʻakau talanoa, tau lahi ʻetau talanoa, tau talanoa eni ki he sino, mo e ʻatamai mo e laumālie. ʻA ia naʻa ke faʻa talanoa foki ki he mind, ē? Ki he mālie ko ē ʻatamai, ē? ʻA ia ko ʻetau sio eni mei heʻetau sio ko ē ki onoʻaho. Nau ʻilo lelei nautolu ia, mei he meʻa ʻatamai, ē? Pea nau ʻilo lelei ko e sino ʻatamai, ko ʻetau ō mai eni ki he sino, ko e meʻa ʻoku matelie, ē? Meʻa ʻoku tau lava ala ki ai, pea ko e meʻa ʻoku mahalo ko e lea fakapālangi ko e tangible, ē? Te lava ala ki ai, te lava pā ki ai, mo e ngaahi meʻa ko ia, mo sio ki ai. Pea ko e lea meʻa ko e laumālie. Sai ke fuʻu ʻilo mamafa, mo e fuʻu ʻilo loloto naʻe ʻosi fakavaʻe mai pē ia mei hotau tupuʻanga, toki haʻu e kau misinale ia, ʻo mālie ia, naʻe ʻi ai e laumālie, naʻa tau ʻosi mahino e ngaahi foʻi meʻa ko eni ʻi he tala fakafonua ʻa Tonga, pea mo e fatunga motuʻa e fonua, mo ʻetau ngaahi tala, ʻa ia ʻoku tau ui ko e tala malu e fonua. Kae kehe, ko e anga ia e sio ko ē, Palōfesa Pouvalu, ke tau ō mai ki he kuonga ko eni, ʻikai pē ke tau toe mavahe tautolu ia mei he ngaahi, ke tau feʻao pē ke tau ʻilo e meʻa ko ʻetau ʻatamai, tau ʻilo ʻetau sino, tau ʻilo ʻetau laumālie. Ko ʻene ō mai ko ē pe ko fē pē tafaʻaki ko ē, fai ki ai ʻetau ako, fai ki ai ʻetau fekumi, ʻikai pē ke tau toe mamaʻo kitautolu ia, ke tau nofo pē ʻetau ʻatamai, ʻetau sino, mo ʻetau lau. Mālie. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou mālie ai, pea ʻoku ne hanga leva e ngaahi meʻa ko eni mei onoʻaho ʻo fanauʻi mai ʻa e culture ko eni ʻo tautolu ko eni. Kuo kamata ke molemole atu e ngaahi culture eni, kamata ke ʻasi mai e ngaahi meʻa eni, ko e kae kehe, ko e ngaahi toʻu tangata eni ko ē kimui ni mai, nau ʻikai ke nau ʻilo nautolu e meʻa ko ē, pea ʻoku ou tui ko e fakamasiva ia ko eni ʻetau faʻa talanoa lahi ko ē he Loʻau. Pea ʻoku ou tui lahi pē au ia e Palōfesa. Ko e kiʻi meʻa pē eni ʻoku tau feinga ko ē ke tau hanga ʻo fafangu ki he kakai e fonua. Ko fē pē ha taimi, pe ko fē pē ha feituʻu te ke ʻi ai. Tautautefito ki he taimi ni ʻoku tau fononga atu ki he kahaʻu, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ke tau hanga ʻo fafangu mai kinautolu ke nau ʻilo. Naʻe ʻi ai pē, naʻa tau haʻu mei he ʻOtua, naʻa tau ʻilo pē ʻOtua, tau ʻiloʻi kitautolu, faʻahinga e tangata mo hotau ngataʻanga, pea mo ʻetau hanga ʻo ʻiloʻi e ngaahi fehuʻi, mo e ngaahi fakatotolo ke fai, ngaahi ngāue ke fai, ngaahi fatongia ke fai. Ko e kiʻi matisoʻata pē ia mei he Loʻau. Pea ko e taimi ni tokolahi e kau ako ʻoku nau hū mai ki he Loʻau. Pea ko e ngaahi malaʻe kehekehe, ngaahi tafaʻaki kehekehe, ngaahi fehuʻi kehekehe, ngaahi ngāue kehekehe. Pea ʻoku lelei fakalūkufua pē ia ki he finangalo ʻo e ʻOtua, kae ʻumaʻā kitautolu ke tau moʻui, pea ʻumaʻā ke tau fetokoniʻaki ʻa kitautolu e faʻahinga e tangata, ngaahi nāunau mo e ngaahi meʻaʻofa kotoa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakateunga ʻaki hotau māmani, ke fai ʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau moʻui ai. ʻIkai ke lava ʻe taha ia he taimi ni ke ne toe mānava ʻaki ha meʻa kehe, ka ko e ʻea. Ko e faʻu ia ʻa e ʻOtua. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. ʻAlu eni he taimi ni kuo haʻu e ngaahi meʻa fakataʻeʻotua ē, ke fetongi e meʻa ko ē fakanatula ke ʻai pē ia ke fakatangata, fakasaienisi, ono pō, faʻahinga meʻa pehē. Tā ko e meʻa kotoa pē naʻe ʻosi teuteu pē ʻe he ʻOtua. Kae kehe, ʻoku lahi faufaua hangē naʻa tau ʻosi talanoa. Lahi faufaua ʻaupito, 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 ʻaupito e ngāue ia ke fai. Ka ko e meʻa ʻoku ou māfana ai, pea ʻoku ou loto lahi ai, pea ʻoku ou lotu pē ke tau ʻiloʻi pē hotau kamataʻanga, tau ʻiloʻi hotau tupuʻanga, tau ʻiloʻi e ʻOtua, tau ʻiloʻi kita, ʻiloʻi kita, pea te ʻiloʻi pea mo e haʻa. ʻA ia ʻoku tau talanoa foki ki he haʻa. Ko e haʻa, haʻa ē ko e kau Tonga, haʻa ē ko e kau Haʻamoa. ʻA ia tupu mei ai e foʻi haʻa, ʻa e foʻi lea ko eni ki heʻetau moʻui fakahaʻa. Haʻa Havea ē, Haʻa Māliepō ē. Ka ko ʻetau tuʻu fakamāmani lahi, ʻoku tau nofo fakahaʻa. Ko e haʻa Siu ē, ko e haʻa Hepelū ē, ko e haʻa, ʻoku ʻosi mahino pē ia, ta pē, ʻoku hā e foʻi lea ko e haʻa, ʻikai. Feinga ko eni naʻa tau lea ke veuki e ngaahi meʻa ko eni, ʻa ia kimuʻa ni mai, ʻa ia ʻoku hū mai e temokalati mo e hā, mo e ngaahi kolo eni. Ko e tuku e koloa fakanatula ia ka nau hanga ʻo teke mai ke tau ʻai e ngaahi koloa fakasaienisi. Tokua te tau moʻui ai. Ka pehē leva ia, te nau pule nautolu ke nau moʻui. Ka naʻe ʻosi mahino pē ia, mei heʻetau tupuʻanga, mei Tonga ni, ʻa e tala ko ē fakafonua, mo e tala malu e fonua. Ko e ʻOtua ʻoku pule mei ki heʻetau moʻui. Ko e meʻa ia ʻoku fai ko ē ʻetau ngaahi ʻapisia, mo e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻosi ʻilo pē tautolu. ʻAsi mai e ngaahi meʻa ē naʻa tau tui ki pulotu. ʻIkai ke ʻaho ʻetau mate, ʻikai ke ʻosi ia. Te hoko atu ʻi pulotu. ʻA ia ʻoku ʻalu pē taimi ko ē, ʻasi mai kau kaisia. Tā ko hēvani pē. ʻOku talanoa lahi ki ai ʻa Tupou-mo-Lotuma. Kau ai pē ko e Palōfesa Siua Lafitani pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. ʻE talanoa ko ia. Kae kehe, ko ʻene kiʻi fakaʻosi, mahalo fuʻu lahi ʻeku talanoa. Kiʻi fakanounou pē ko e ngaahi ke lava pē ke mahino lelei pē. ʻOku lahi faufaua e ngāue ke fai. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻene fuʻu lahi, he ʻikai ke tau haʻo noa ia pē ngaahi talanoa ke tau tui ki ai. Ke tau foki pē tau tui, ke tau tui pē ki he meʻa ko eni naʻa ku talanoa ki ai, ko e tefito pē ia e moʻui, tefito pē e tui, e haʻa ʻOtua, mo tautolu e tangata, pea mo fakamāmani lahi e ngaahi ngāue mo e ngaahi, ko e moʻui, tau pehē pē ko e fakamāmani lahi, ko ʻetau talanoa leva he moʻui. He moʻui fakalūkufua. Manatuʻi ko e, naʻa ke faʻa talanoa ki ai mahalo mo Tupou-mo-Lotuma. Ko e ʻea ko eni ʻoku tau mānava, ko e tahi ko eni ʻoku tau moʻui mei ai. ʻOku ʻikai ke hā pē ʻo ngata pē ʻi Tonga. Naʻe haʻu pē ʻea ʻo ne takai e kolope, haʻu e fonua ki he fonua, haʻu mo e tahi mei he fonua ki he fonua. Ko ʻetau meʻa te tau pule ki ai, ko ʻetau kiʻi tofiʻa. Ko ʻetau kiʻi tofiʻa, ko ʻetau talanoa leva ki he kelekele, mo e vavā loa, mo e moana, mo lalo fonua. Ko ʻetau kiʻi tofiʻa ia. Ko ʻetau kiʻi puleʻanga ia. Ko ʻetau kiʻi moʻuiʻanga pē ia. Ka ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻilo mei he kamata. E ngaahi meʻa ko ia, kae tonu ʻetau fononga, tonu mo ʻetau fehuʻi, tonu mo ʻetau vakili, mo e ngaahi, kapau te te ʻalu ke ta vakili ha foʻi fehuʻi ʻoku hala, pehē mai foʻi fehuʻi ia. Ka meʻa ʻoku ʻikai te ke maʻu ai ē, mo e, mo e, mo e, ka ko e foʻi fehuʻi ia mahalo, ko e sio ʻetau fanga kui, ko e fanga fakatapu, ko e ngaahi koloa ko eni ko ē naʻe fanauʻi ʻaki kitautolu, mei hono ohi kitautolu, mo hono namoa, ke tau nofo pē ʻo pule pē ki hotau kiʻi ngataʻanga. Ngataʻanga pē ʻoku fakangofua mai ʻOtua, te ke pule ki ai, pea ʻoku lava pē mo e vavanga ki ai, pea ʻoku lava pē mo e fekumi ki ai. Ko ia e Palōfesa mai, te ke kiʻi hū mai ai. ʻIo, mālō ʻaupito e Lehaapoto, pea ʻoku ou tui ko e ke fanongo mai. ʻIo, ʻoku ou tui ko e ngaahi foʻi kaveinga eni ia ʻoku naʻa ke hanga ʻo aoao mai pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito kamata mai hoʻo talanoa ʻi he fono ʻe fitu ko ena ʻoku hanga faʻu ke ne tataki ʻetau lea mo ʻetau talanoa. Pea ʻoku ke hanga ʻo talanoaʻi mo ke hulu mai ʻa e ngaahi kaveinga hangē ko hoʻo fakafehokonaki ki he ʻātakai, ko hoʻo fakafehokonaki ki he tekinolosia, ē? Ko hoʻo hanga ʻo fakafehokonaki ki he ʻOtua, ʻa e meʻa kotoa pē ʻi hoʻo talanoa ki he faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku ke hanga maʻu pē ʻo haʻihaʻi mai ki heʻene fekauʻaki mo e ʻOtua. Pea ʻoku ke hanga ʻo haʻihaʻi ki he anga fakafonua, hoʻo hanga ʻo fakamamafaʻi mai ʻa e mahuʻinga hotau anga fakafonua ʻia kitautolu, ē, pea mo ʻene fekauʻaki, pea mo e tuʻu fakamāmani ʻa e anga ko ē ʻa e tuʻu ʻa e talanoa ki he anga fakafonua. Pea ʻoku ou tui ko e ʻū meʻa ko ē naʻa ke fakaʻamu ko ē ke hanga ʻo vahevahe mai kuo ke ʻosi hanga ʻo fakalika mai, ē, ʻo ke ʻalu ki he foʻi tafaʻaki ko ē, ʻo ke ʻalu ki he mahuʻinga, ke ʻoua te tau hangē ʻoku tau hēhēʻia pea mōlia ʻetau moʻui he haʻu ʻa e tekinolosia foʻou. He naʻe ʻi ai pē ʻa ʻetau tekinolosia naʻa tau kamata mai mei onoʻaho, pea naʻa tau kau ʻa Tonga hono fakatupu e ngaahi tekinolosia. Ē, ko e tekinolosia tuʻukimuʻa taha eni ko ʻetau tufunga fale, ko ʻetau tufunga kalia. Ē, pea ʻoku ngāueʻaki ʻe māmani ia ʻetau tufunga, ʻa e ʻākiteki ko ē ʻatautolu ki he fale, naʻe tau tufunga e ngaahi ʻotu langi, ko e Haʻamonga, naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi tekinolosia mo e ngaahi fakatupu naʻa tau fakatupu mai mei he tekinolosia naʻa tau hanga ʻo fakahoko ʻi onoʻaho pea ʻoku fakafiefia he ʻoku ke hanga ʻo fakalika mai mo ke hanga ʻo fakamanatu mai, ē, ʻa e anga moʻui e faʻahinga e tangata heʻene mahuʻinga ʻiate ia pē, ʻi heʻene mahuʻinga ʻi heʻene fononga mai mo e ʻātakai, ke tau tokanga ki he ʻātakai, ʻi heʻene mahuʻinga ki he talanoa ke tau fekauʻaki mo e ʻOtua, ē. Pea mo e ʻū meʻa ko ē kuo ke ʻosi talanoa ki ai, heʻikai ke u toe hanga ʻo fakaikiiki, ka ʻoku ʻi ai pē ʻeku fehuʻi Lehaapoto, mahalo te u ʻoatu ha foʻi fehuʻi ʻe ua pe tolu ke ke hanga ʻo fakatuku mai ʻaki, kapau pē te ke tali nounou mai pē ki ai ke lava. ʻOku ou tui ko e foʻi fehuʻi ʻe tolu te u tuku atu ke, ko e foʻi fehuʻi ʻuluaki, ko e hā hoʻo sio ki he totonu ʻa e tangata, ʻi hoʻo sio ko ē ki he anga fakafonua, mo e talanoa ki he humanism, pe ko e mahuʻinga ʻo e tangata ʻiate ia pē, ko e hā hoʻo vakai ki he talanoa ki he totonu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata pe ʻoku tau ʻiloa fakapapālangi ko e human rights. Ko e fehuʻi ʻuluaki, ko e fehuʻi hono ua, ko e tangata foki ko e filōsefa Kalisi ko ē ko Protagoras, ē, ko Protagoras. Ko Protagoras ko ia naʻa ne hanga ʻo fuofua ʻai ko ē ʻa e foʻi sētesi, ko e sētesi ia ko ē ʻoku kanoloto ʻaki ʻa e humanism ʻe Protagoras, ē, ko ʻene pehē Protagoras, ko e pehē Protagoras, ko e tangata ʻa e meʻafua ki he meʻa kotoa pē, ē? Man is the measure of everything. Pea ko e foʻi tefitoʻi sētesi ia ko ē naʻe kamata mai ʻaki e humanism, toe ʻi ai pē mo e ʻū sētesi lahi mei he ʻū sivilaise mo e ʻū lotu motuʻa kehe kimuʻa he Kalisi ka ko ʻetau talanoa ki he kamata ko ē hono fakaleaʻi mai ʻa e talanoa ki he humanism, ē, ki he mahuʻinga ʻo e tangata ʻi ha toe meʻa pē. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku lave atu ki ai ki he fehuʻi ua, ko e tangata ʻa e meʻafua ki he meʻa kotoa pē. ʻI he foʻi fakalea ko ē. Ko e hā hoʻo fakakaukau ki ai, ʻi he foʻi fakalea ko ē ʻe taha fakalotu ko ē ʻoku tau pehē, ko e ʻOtua ʻa e meʻafua ki he meʻa kotoa pē, ka ʻoku ʻikai ko e tangata. Ē, ko e humanism ē, ko e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga ke ke hanga muʻa ʻo huluʻi mai, ʻoku ou tui pē ʻoku mahino atu ʻa e mahuʻinga ʻo e tangata ko e meʻafua ʻo e meʻa kotoa pē, mo e mahuʻinga ʻo e ʻOtua ko e meʻafua ʻo e meʻa kotoa pē, pea ʻoku na fakatou meʻafua pē ʻi he ʻuhinga kehekehe. ʻE na measure pē ʻa e ʻū meʻa. ʻA ia ko e foʻi fehuʻi hono ua, mahino pē ko e ongo foʻi fehuʻi ko ia, ē? Ko ia. ʻIo, mahalo ʻoku sai pē, ʻoku feʻunga pē ia ke kātaki pē ʻe Lehaapoto kae fai mai pē ʻa e talanoa ki ai, pea ko hoʻo tali, pe ko hoʻo toe hanga pē ʻo tānaki, pea ke fangatuku mai pē ʻoku ou tui ko e taimi eni ʻoku ta taʻalo mai, ē? Mahalo kau fakafoki atu, ē? Mālō, Palōfesa, naʻe kiʻi motumotu hoʻo lea mai. Naʻe kiʻi motumotu hoʻo lea mai, toki ʻai mai ange foʻi fehuʻi. ʻIo, ko e neti eni ʻoku kiʻi. Toki ʻai mai ange foʻi fehuʻi, naʻe kiʻi motumotu mai hoʻo lea. ʻIo, ko e kiʻi motumotu pē mei he ʻinitaneti, ka te u toe hanga fakamatalaʻi atu, ē. ʻOku ke maʻu e foʻi fehuʻi ʻuluaki? ʻE, Palōfesa. ʻOku ke maʻu e foʻi Kiʻi motumotu mai hoʻo lea. ʻOku ke maʻu e foʻi fehuʻi ʻuluaki, ʻoku ke maʻu e foʻi fehuʻi ʻuluaki. Naʻe ʻikai ke u fanongo lelei ki he fehuʻi. Ka neongo ia te u fai atu pē muʻa, ko e ʻilo ko e palopalema ʻaupito. Ka te u toe ʻai atu e tekinolosia mo e telefoni. Ka te u fakaʻosi atu pē ki he mahuʻinga ko eni humanism, ē? Mahuʻinga ke tau hanga ʻo malu. Kiʻi motumotu mai pē hoʻo lea. ʻAsi mai pē ka ʻoku ʻikai ke lea kakato. Motu pē, ʻalu pē foʻi sentence motu. Hoko atu koe, hoko atu koe meʻa pē ko ena ʻoku ke ʻosi maʻu. Ko ia, ʻikai ko ʻeku nofo pē au ke fakamahuʻingaʻi e meʻa pē ko ena ko e anga e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e mahuʻingaʻia ai. Ko e foki naʻa ke ʻuluaki mahuʻingaʻia e ngaahi meʻa ko eni. Pea kuo tau ʻosi eni e taʻu lahi, pea kuo kamata eni ke tau aʻu mai eni ki he taimi ni ko ē, ki he mahuʻinga ko eni humanism, ē? Tau hanga he ngaahi tafaʻaki kehekehe, tau ngaahi fike, kae ngalo kitautolu ke tau siofi ʻa kitautolu sai. Lahi ʻaupito e talanoa. Ka ko e talanoa pē ia ko ē ʻetau tala malu ʻetau fonua mo ʻetau fatunga motuʻa. Talanoa pē ia tautolu. Ko hai kitautolu. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito pē ia ʻetau talanoa. ʻA ia ko ʻapi, ko e faʻahinga, pea mo e kāinga, pea mo e haʻa, ē? Ka te u kiʻi toʻo nounou pē ko e ngaahi ko e taimi. Ta kiʻi talanoa ki he mahuʻinga ko ē, ʻa e ʻilo ko ē, naʻe pātoloaki mai pea naʻe namoaʻi ai e tupu hake ko ē ʻulungaanga fakatonga ʻo ʻapi, ʻa e mahuʻinga e faʻē. Mahuʻinga e faʻē, ʻa ia ko e ta fakatalanoa ke fakatalanoa foki ai, ko e fakalekesi naʻe ʻuhinga pē ia ki he faʻē. ʻA ia ko e anga ko ē ngaahi fakalokiloki ko ē ʻetau tupu ko ē ʻi Tonga, ko e fakalekesi, ko e haʻu pē ia ki he leke faʻē. Kātoa e ngaahi, ʻa ia ʻoku ui fakapālangi ko e nurture, ē? Nurture ko ia. Ko e ngaahi ako ko ia, ʻoku ako e moʻui, ako e meʻa kehekehe, kamata mai pē mei he kiʻi pēpē, ʻo fai hake ki he kiʻi tupu hake kiʻi fānau, ko e faʻē ia naʻe kamata mei ai, ē? Pea ko ia pē mo e fatongia e tamai, ʻa ia ko e tamai ʻoku tau pehē, ko ia ʻoku ne fai ko e talatalaifale. ʻA ia ko e anga e fakatalanoa, tau fakatalanoa lahi ki ai, ko e tamai ia ʻoku ʻikai ke fai ʻi leke, ka ʻoku fai ʻi loto fale. ʻI loto fale. ʻA ia ko e fakalokiloki ia ko ē naʻe pē loto fale. ʻA e anga ko ē fale Tonga, ē? Pea ko e tamai leva ia ʻoku ne fai talatalaifale. ʻA ia ko e ngaahi akonaki ko ia, mahalo ko e fakapālangi meimei ofi counseling, ē? Pe ko e advice, pe ko e hā e ngaahi meʻa ko ē. ʻA ia ko e foʻi meʻa ʻe ua ʻoku ou mālieʻia ai. Fakavaʻe mai leva mei ai ʻa e anga e tupu hake ko ē kiʻi fānau, ʻo aʻu fefine mo tangata, mo hoko atu e fatongia, pea mo e ʻofa fonua, pea mo e tauhi fonua, mo e teke kātoa e ngaahi meʻa ko ia. Kamata ia mei ʻapi. Tau aʻu mai ko ē ki he fungavaka hoko atu ki he faʻahinga, kamata leva ke kiʻi lahi atu, ope atu mei ʻapi, ke aʻu ke haʻu e ngaahi fatongia ke ke aʻu mai ki he kāinga, toe ope atu mo ia ke tau pehē ko e kiʻi haʻa ia ko ē ʻa ʻapi, ʻa ia ʻoku tau ui ko ē he taimi ni. Pea toki aʻu ki he loa ki he kolo, ki he fonua, ka ko e haʻu ko eni he taimi ni ko eni ko ē naʻa ta kamata mai ʻeta talanoa. Universal mai ko eni ko ē he taimi ni. Ko e haʻu e haʻa ia ki he haʻa tangata. Ko ʻene haʻa tangata pē, ko ʻetau talanoa leva tautolu ia ki he matakali kehekehe ʻi māmani, ʻoku tau nofo fakataha pē ʻi māmani, pea ko e faʻu kātoa pē ʻe he ʻOtua kitautolu kātoa pē. Ko ʻetau kaungā fononga fakamāmani ia haʻa tangata. Ko ia ē, Palōfesa, lahi ʻaupito e ngaahi talanoa, ka ʻoku ou tui lahi ko e fakamāʻopoʻopo atu pē e ngaahi meʻa ko eni, ko ʻetau fatongia he taimi ni ke maluʻi. Maluʻi kitautolu. ʻA ia, pea ko ʻetau pehē pē, ko e kaveinga pē ia ʻa Loʻau, ko e moto pē ia ʻa Loʻau. ʻA ia ko e hala fononga pē ia ke ta, ʻuluaki pē, ke maluʻi kitautolu. Pea ko e ua ki ai, ke tau fononga fakataha, fakamāmani lahi. Pea ko ʻetau toki aʻu leva ko ʻetau ikuʻanga, ko ʻetau toe iku pē ki he ʻOtua, ki hēvani. Mahalo ko e anga pē ia ʻeku fakakaukau ko e taimi pea ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue lahi mei he Loʻau, mo e sio ʻa e Loʻau, mo e fakakaukau ʻa e Loʻau, ke maluʻi kitautolu, ʻikai ke ngata pē ʻi hotau ngaahi paʻanga ko ʻeku talanoa mei ke kau ai ʻapi, faʻahinga mo e kāinga, pea mo e haʻa, ka ko e maluʻi hotau tofiʻa. Ko ʻetau tofiʻa ko ē ʻi Tonga, ke malu, ko moana kamata pē mei tahi, aʻu mai ki he kelekele, toe aʻu ki he vavā loa, toe aʻu ki lalo fonua. ʻOku hū kehekehe mai e ngaahi meʻa, ʻoku hū mai ai e fili, hū mai ai mo e ngaahi, hū mai ai ʻi tahi. Pe ko e haʻu he ʻea, haʻu he vakapuna, haʻu he ngaahi meʻa pehē, pe ko e haʻu lalo fonua, he ngaahi tekinolosia fakamāmani lahi fai he taimi ni. Ko e ʻai eni ke, ʻai e ngaahi meʻa ʻasi mai mei he ivi fakasaienisi mo e hā fua e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ko e ʻuhinga pē, ke tau toe tokanga, pea ʻoku tau lolotonga ngāue pē ki ai mei he Loʻau ke maluʻi kitautolu, pea ke tau maluʻi kitautolu, maluʻi mo e ʻātakai, maluʻi mo e palanite ʻOtua. Ke tau aʻu ki he ikuʻanga, ʻa ia ko ʻetau, tau pehē, ko hēvani, tau pehē, ko e ʻOtua pē. Pea ko e kātoa e ngaahi ouau, ngaahi fatongia, fakamatāpule, fakafonua, meʻa kehekehe, ʻoku faʻu kātoa pē e anga fakafonua ē, mo e anga fakaʻotua ē, Palōfesa. Pea ʻoku ou tui lahi, ngaahi tafaʻaki kehekehe ko eni, ʻo e ngaahi lēsoni ʻoku akoʻi he Loʻau, ʻa ia ʻoku fakahū atu ki ai e School of Humanism, ʻoku ou tui lahi, ko e ngaahi meʻa pē ʻe hokohoko atu ai ʻetau talanoa. Ka ʻoku lolotonga heni fai kiʻi fatongia, ko e meʻa kehekehe pē, kau ki he lelei, mo e malu hotau fonua, ʻoku hū mai e faitoʻo konatapu, hū mai mo e ngaahi meʻa kehekehe, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi koloa mahuʻinga, mahuʻinga ʻaupito, ʻikai ke ngata pē fakakaukau, fakaako, fakalotu, mo e fakatala mei onoʻaho, ʻoku lahi ʻaupito pē ʻi Tonga ke maluʻi. Pea ko e anga ia e kiʻi ngāue ʻoku fai he taimi ni, pea mo e fakatotolo ʻoku fai ki ako ʻoku fai, ke ne hanga ʻo tātānaki kātoa mai e ngaahi moʻoniʻi meʻa ko ia ke tokoni ʻaki ki he fakatotolo, pea mo ʻetau ngāue ʻoku fai fakalūkufua, ʻikai ke ngata pē he Loʻau, ka ko e fonua fakakātoa. Mālō ʻaupito, Palōfesa, mālō ʻaupito, hoʻomo siʻi ngāue pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. ʻOku mahalo ʻoku lahi pē, ʻoku teʻeki pē ke mahino ki he fonua ʻa e fuʻu koloa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ka ʻoku ou tui lahi pē ʻe vave ni pē. ʻE vave ni pē kamata ke mahino, pea kamata ke tau faʻu taha, tau hoko pē ko e kakai ʻe taha, kakai Tonga, pea mo ʻuhinga, mo hotau ʻuhinga, mo hotau tupuʻanga. Ko ia pē Palōfesa, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻe Lehaapoto, pea ʻoku ou tui ʻoku ongo lelei atu hoʻo fakamāʻopoʻopo ki he kaveinga ko eni naʻe fai atu ai e matātālanga, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he aoao fakaʻosi mai ʻa e ngaahi ʻuhinga ke fakaʻosi. Neongo pē naʻe ʻikai ke ongo lelei atu ʻeku feinga ke ʻoatu ʻa e ongo fehuʻi ʻanai, ka naʻe ʻi ai pē konga ai naʻa ke lava pē ʻo talanoa mai ki ai, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he talanoa mo e vahevahe kuo ke fai maʻa e hoi mo e kāinga ʻoku nau meʻa mai, te nau meʻa mai kahaʻu, ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai hono ʻaonga, pea naʻa ke hanga ʻo fakamamafaʻi mo meʻa mai foki ke ma talanoa ki he kaveinga ʻo e mahuʻinga ʻo e anga fakafonua, fai ki ai e fakatotolo fakaako ʻa Lehaapoto, pea pehē ki he mahuʻinga ʻo e faʻahinga ʻo e tangata, pe ko e fakakaukau fakapapālangi ko ia ko e humanism, kamata mai ʻa e tangata ko Protagoras, pea ko Polotakolasi mei Kalisi pea kei muʻa atu pē ai he ngaahi lotu motuʻa, hono fakamahuʻingaʻi ke ʻi ai ʻa e mahuʻinga makehe ange ʻo e faʻahinga ʻo e tangata mo ʻene fekauʻaki mo e ngaahi fakatupu kotoa pē. Pea hangē ko e fakamāʻopoʻopo ʻa Lehaapoto, fakaʻosi pē ki he fekauʻaki mo e ʻOtua, ke mahuʻinga e ʻOtua ko e taha fakatupu ia, pea mo ʻene fekauʻaki ʻa e meʻa kotoa pē ʻo kau ai mo e faʻahinga ʻo e tangata, ke foki pē hangē ko ʻene fakalea ki he ʻOtua. Kae kehe ʻoku ou fakamālō atu, lava lelei ʻetau polokalama, pea te tau toki hoko atu, ʻoku ou tui ko e uike kahaʻu Lehaapoto ko koe ia pea mo Tupou-mo-Lotuma ʻa e lepa ʻo e fakakaukau fakafonua te tau toki talatalanoa toko tolu ai, kae makatuʻunga pe te ke ʻi hena, pe ke ʻosi foki ki Tonga, pe ke Nuʻusila sai pē te tau fetuʻutaki pē. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, kae tatau ai, kae tau toki vakai hotau efe, mālō ʻaupito, ʻofa atu. Mataʻanga e polokalama mo Lehaapoto, fakamālō atu ki hoʻomou meʻa mai, ka tau toki